الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеца жеги продолжать гьабулеб буго гьаб «Кунузул Иман» абулеб тӀехь цӀализе, МухӀаммад ЯгӀсубиясул, къуддиса сирругьу, нилъги щвана 40-абилеб гьумералде. وقال في باب الأسرار, «Бабул Асрар» абулеб тӀехьалда абулеб буго: «ما في الوجود إلا أفعاله مع أنه حرم الفواحش ولا تناقش». Гьаб вужудалда жаниб, ай дуниялалда жаниб гьечӀо Аллагьасул афгӀалал гурого. Аллагьасул афгӀалалха пишаби нилъералда релълъарал гуриха, кинабниги пиша нилъеда жаниб бижулеб, Аллагьас бижулеб пиша бугоха. Аллагьасул афгӀалал абула гъозде. ФигӀлу пиша ккола, магӀнаха, фигӀлуялъул. Кинабниги пишаби нилъеда жанир рижулел рукӀа, хӀайваназда жанир рижулел рукӀа, бокьараб дуниялалда, гӀаламалда лъугьунебщинаб букӀа, Аллагьасул афгӀалал ккола. Гьебгун цадахъ, «مع أنه حرم الفواحش» абулеб гьаниб. Аллагьас къабихӀаб жо гьабизе нилъее хӀарам гьабун букӀингун цадахъ. КъабихӀаб жо гьабугейин абулеб Аллагьас, бикъуге, цинги чиясе семуге, цинги чорокаб мацӀ бицунге, гьеб мехалъ зина гьабуге, гьекъоге, гьелда релълъарабха. Кинабниги пишаби Аллагьасул рукӀингун цадахъ гӀаламалда, Аллагьас хӀарам гьарун руго къабихӀал пишаби. Гьениб данде ккунгутӀиги гьечӀин абулебха гьаб тӀехьалда. Данде ккунгутӀи гьечӀо. Гьанже гьелъул магӀна, дида лъараб къагӀидаялъ дица бицилаха, цо бичӀчӀунгутӀи ккун батизе бегьула гьаниб, Аллагьас бижулаха лъикӀабги квешабги нилъеда жаниб. Нилъеца тӀаса бищун хадуб квешаб яги лъикӀаб. Гьелъ абулеб буго данде ккунгутӀи гьечӀила. Аллагьасе бокьичӀониги гъоб пиша нилъеца гьабулеб. Мисалалъе, Аллагьасе бокьизе рес гьечӀелъулха цо бусурманчияс зина гьабизе. ГьечӀогури. БокьичӀонаниги гъос, лагъас тӀаса бищиялъе гӀоло, гъос гъоб, Аллагьас гъосда жаниб гъоб пиша бижулеб буго. Цинги гъолъухъ гъосие гӀакъубаги кьолеб буха. وكان الشيخ أبو الحسن الشاذلي قدس سره يقول. Киназдаго рагӀанаха Абу ХӀасан аш-Шазили, гьаб шазилияб тӀарикъат, цӀар жиндасан бачӀаравха, амма жибго шазилияб тӀарикъаталъ гьесдасан гуроха байбихьи босулеб, байбихьула ГӀали асхӀабасдасан, радияллагьу гӀангьу. Так, имам Шазали вукӀиналъ кутакалда гӀемер гьеб тӀарикъаталъе кӀвар кьуравха, цин жиндир заманаялъ гьелъ шазалияб тӀарикъат абу. Гьеле Абу ХӀасан Шазалияс абу, къуддиса сирругьу, ТӀадегӀан Аллагьасул рагӀиялда жаниб, рагӀиялъул тафсир гьабулаго. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصابك من حسنة فمن الله. صدق الله العظيم. ЛъикӀабщинаб жо дуде щвараб, дуе щвараб лъикӀабщинаб жо Аллагьасдасан буго. Абулеб буго, гьанже тафсир гьабулеб буго Абу ХӀасан Шазалияс, ай, إيجادا وإسنادا ила. Ай, гъоб батизабиялъул рахъалъанги, гӀунтӀизабиялъул рахъалъанги. Мисалалъе, гьав чияс гьабуна лъикӀлъиин абуларищха, мисалалъе, нилъеца? Мисалалъе, нилъеца бокьарасде килищги битӀун абу, гьав чияс садакъа кьунайин абун, абуларищха? КигӀан гъоб Аллагьас гъосда жаниб бижун батананиги. Гьанже иснад кколаха гъов чияс гӀунтӀизаби. Ижад ккола гъоб гъов чияс жаниб батизаби. Гьанже Аллагьасдасан буго гъоб ижадан ва иснадан, гӀунтӀизабиялъул рахъалъги, батизабиялъул рахъалъги. Гьанже хадусеб аят буго гьадинаб. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أصابك من سيئة فمن نفسك. صدق الله العظيم. Дуде щвараб жо квешлъиялдасан, ай, дуца гьабураб жо квешлъиялдасан. Яги дуде щвараб, дуде тӀаде щвараб жо квешлъиялдасан, гьеб буго дудасанго. Гьелъул магӀна кколин абулеб Абу ХӀасан Шазалияс: «Иснадан, ла ижадан». ГӀунтӀизабиялъул рахъалъ, батизабиялъул рахъалъ гуро. Ай, батизе гьабулев Аллагь вуха нилъеда жаниб гъоб квешлъиха. Ай, гӀунтӀизе гьабула нилъеде, нилъеца гьабунайин абун. Гьанже гьалъул магӀна дагьаб гъоркьахун бицулеб буха, пикру гьабейиланги абун. Ва тааммал, я ахи, дуца пикру гьабе, я дир вац. Къавла ас-Сайид Ибрагьим, гӀалайгьиссалату вассалам. Ибрагьим аварагасул рагӀиялъул пикру гьабейила дуца гьадинаб. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ва иза маридту фагьува яшфин. Садакъаллагьул гӀазим. Дун унтараб махалъ, дун сах гьавулев Аллагьин абулего Ибрагьим гӀалайгьиссаламас. Дун унтараб махалъ, дун сах гьавулев Аллагь. Кайфа лам якъул, кинанила гъос абичӀеб, ва иза амрадани, дун унтизе гьавидалин абун щайила абичӀеб гъос? Нилъеца унтизарули. Аллагьас унтизарул гьаруларищха? Яги даража борхиялъе гӀоло, яги мунагь чуриялъе гӀоло. Щайила Ибрагьим гӀалайгьиссаламас абура, дун унтидал, дун сахлъизавулин абун. Щай абичӀеб, дун унтизе гьавидал? Инамха. Нужеда цебеги рагӀун букӀун батила гьелъул хӀикмат. Гьеб абуна гьес, ТӀадегӀан Аллагьгун адаб цӀунун. Квешлъи Аллагьасда гӀунтӀизабизе бокьичӀогун. Унти квешлъи гьечӀищха? КигӀан-кин бугониги. Цо-цо мехалъ лъикӀлъи бугонаниги гъоб нилъее бокьуларищха. Гьелъинги Ибрагьим гӀалайгьиссаламас жиндиего гӀунтӀизабуна гъоб, квешаб жо букӀиналъ. Аллагьас гӀунтӀизабичӀо адаб цӀун. КигӀан Аллагьас унтизарулел ратананиги. Хадуб цоги мисалаби. Бал азафа аль-мараза иля нафси, хӀайсу кана макругьан линнафс. Гъос гъоб унти жиндиего гӀунтӀизабуна нафсалъе рихулеб жо букӀиналъ. Ва азафа шифа иля Аллагьи ликавни махӀбубан линнафс. Амма сахлъизе гьарин абунани Аллагьасда гӀунтӀизабуна нафсалъе бокьулеб жо букӀиналъ. Фагьува яшфин абуна Ибрагьим гӀалайгьиссаламас. Гьес сахлъизе гьарулев Аллагь. Хадуб, ва казалика тааммал фи къавли Айюб гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго дуца Айюб гӀалайгьиссаламас абуралъулги пикру гьабейин абулеб буго. Щиб гъос абура? Гьаниб цо аяталъул байбихьи хъван гьечӀо цо, «Анни массания дурру ва анта архӀамур рахӀимин», гьалаб «Раббагьу» абураб калима, ялда цебе цоги жо хъвазе кколеб букӀана, гьаниб хъван гьечӀоха. ХӀасилалъул гьадинаб ккола гьаб аяталъул. Гьаниб абулеб буго Айюб гӀалайгьиссаламасул мацӀалда абулебха Аллагьас Къуръаналда, хӀакъикъаталда дида квешлъи хъатӀараб махалъ, мун Аллагь, БетӀергьан Аллагь вуго гурхӀулезеги гурхӀулев. Гьанже гъос абичӀо, Айюб гӀалайгьиссаламас абичӀо гьадинан: «Амсастани алдурра фархӀамни», абичӀо. Дуца диде тӀаде квешлъи зарал биччана, дуца мун дида гурхӀен абичӀо гъос. Гъос абуна дида зарал хъатӀидал. Жиндиего гӀунтӀизабуна гъоб зарал. Нилъеда лъалелъул Айюб гӀалайгьиссалам унтун вукӀараб куц, квешго. Бал хӀафиза адабал хитӀаб. Айюб гӀалайгьиссаламас цӀунана хитӀабалъул адаб. Аллагьасдехун гьабулеб хитӀабха, гара-чӀвариялъул адаб цӀунана. Ва казалика тааммал къавла ал-Хизр гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго дуца пикру гьабе Хизри гӀалайгьиссаламас абураб жоялъулги Къуръаналда. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Фаарадту ан агӀибагьа. Дие бокьана гьелда гӀайиб лъезе. Ай цо гӀунгутӀи гьабизе гъоб гамаялда. Дие бокьана гьелда гӀунгутӀи гьабизе. Гьев Хизри гӀалайгьиссаламас гъоб гӀайиб гӀунтӀизабуна жиндего. ТӀадегӀан Аллагьас абидал, цоги аят бугелъулха гъобаго, Хизри гӀалайгьиссаламасул хӀакъалъ бицунаго. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Фаарада раббука ан яблугъа ашуддагьума ва ястахриджа канзагьума. Садакъаллагьул гӀазим. Гьаниб лъикӀлъиялъул бицунеб гьаб аяталда жаниб. Аллагьасе бокьана гъол ятимзаби, бесдалал балугълъизе, цинги балугълъараб мехалъ жодорго хазина батизе гъоб къедалда гъоркь. Хизри гӀалайгьиссаламас битӀизабун букӀаралъул къед, биххун унеб букӀараб. Муса гӀалайгьиссаламас гъосда абун, дуца гьабулеб щибила? Нилъее квен кьечӀила гьаб росда авлуялъ, дуца гьезул къед битӀизабулеб бугила. Цинги гьелъ абулеб буго, гьанибха, дур бетӀергьанасда бокьана гъол балугълъизе, цинги гъоз гъоб хазинаги къватӀиб бахъизе къеда гъоркьан. Гьелъ гьабун Хизри гӀалайгьиссаламас гъоб хӀалтӀиха. Бихьулеб буго гьаниб адаб цӀунулев вугев куц аварагзабаца. Гьелъ абула нилъеца, дун унтанайин абун. Дун унтизавуна Аллагьасин абуларо. Адаб цӀунизе кколелъулха Аллагьгун. Цинги гъоб нилъеда гӀунтӀизе гьабун букӀиналъ, цо чиясе ккезе бегьула, хӀакъикъаталда гъоб квешлъи нилъедасаго букӀунин абун. Яги квешабщинаб жо Аллагьас бижуларин абун ракӀалда ккезе бегьула. Гьеб буго мугӀтазилатазул ракӀалда кколеб гӀакъида, мекъиябха. وفيه بعد كلام طويل في خلق الأفعال ما نصه. Гьединго гьеб Бабул Асрар абулеб тӀехьалда бугин абулеб буго, Аллагьас кинаниги пиша бижиялъул бицун хадуб, хадусеб калам буго гьениб, гьеб тӀехьалда. فإن القلب المظلم من لازمه استشكال في الأمور الواضحة. Гьаб бецӀаб, хӀакъикъаталда нилъер бецӀаб рекӀее тӀадаб сипаталдаса кколеб буго баянал амраби ишкаллъун ккей. Баянаб жоха хӀакъикъаталда цодабаги ургъани лъалеб жо ишкаллъун ккезе рес бугилан нилъер бецӀаб ракӀалда. فضلا عن مثل هذه المسألة. Гьаб масъалаялъулни бицинарилан нилъецаха. Даже гьадинаб гьаб бакъ щвараб мехалъ къо гӀадинаб баянаб жо бугониги, мисалалъе, гъодинаб жоцин ишкаллъун ккезе рес бугеб ракӀалъе, гьаб къадаралъул бицунеб бакӀалда ишкал ккечӀого букӀине рес бугищила? ГьечӀелъулха. Гьанже, وقد قال الإمام الغزالي رحمه الله, абулеб буго имам Гъазалияс: هذه مسألة لا يزول إشكالها في الدنيا. Гьалаб къадаралъул масъалайила, гьаб къадаралъул суал. Гьелъул ишкал, гьелъул бичӀчӀунгутӀи проблемаха гьелъул. Гьаб дуниялалда рукӀаго тӀаса унарила гӀадамазул. وهو معذور في قوله والله تعالى أعلم. Гьединлъидал чияс абунани, гьанже дун хадуги гъолей гьечӀо гьеб къадаралда, Аллагьасда лъикӀ лъалайин абун танани, гъосие гӀузру бугила. ГьедигӀанги захӀматаб суал бугила къадаралъул. Чи хадув гъоларевха, нахъ гӀунтӀулареб. Гьанже мугьиммун абураб заголовкалда гъоркь буха гьаниб хадусеб рагӀи. فلو قدر أن عبدا قال. Мисалалъе, допустим, нилъеца биччан телила абизе, Аллагьасда цере вахъун чӀараб мехалъ цо лагъас абулеб буго, мисалалъе, Аллагьасда: يا رب، كيف تؤاخذني بما قدرته علي قبل أن أخلق؟ Я БетӀергьан Аллагь, дуца кинан дие гӀакъуба кьезе рес бугеб? Дуца дун вижилалдего цебе дие хъвараб жоялдалъун. Дие дуца хъван букӀун бугила, мисалалъе, бикъа хъамизе яги цогидаб, мисалалъе, гьекъезе, мехтизе. Киналила дуца дие гӀакъуба кьолеб гьелъухъ? لقال له الحق تعالى. ТӀадегӀанав Аллагьас гьесда абилаан: وهل تعلق علمه بك إلا بما أنت عليه. А дуда лъалеб букӀанищ дица дуе къадаралда хъвараб жо? Дуца гьабураб жо гурого. Дуца жакъа гьабураб жо гурого, дуда хадуб метер букӀине бугеб жо лъалеб бугищила? Абиланила Аллагьас. ولا افتتاح لعلمي ولا لمعلومي. Дир гӀилмуялъе, дида лъалеб жоялъе ифтитахӀ рагьи гьечӀила лъиениги. Дида лъалеб жо цогидас лъаларила, абулеб Аллагьасха. А дуца абулеб бугила дидайин абулеб буго Аллагьас гъол лагъасда, дуца дие хъван букӀиналъ гьабунила дица гъоб, щайила дуца дие гъолъул гӀакъуба кьолеб? А дуда лъалеб букӀанищ дур ккезе бугеб жо хадубехун метер сезе, моцӀалдасан, лъагӀалидасан? Гьедин абулеб буго Аллагьас нилъедаха. Абизе буго, мисал, нилъеца гьедин гьикъанани. Гьанже цоги цо мугьиммун абураб бакӀ буго гьаниб, кӀвар бугеб бакӀ. ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين. صدق الله العظيم. Дица нужер хӀалбихьичӀогун тезего гьечӀойин абулеб Аллагьас. Дида лъазе рукӀине нужеда гьоркьосан, нафсгун букӀа, гьединго тушбабигун рукӀа, жигьад гьабулелги, сабру гьабулелги нужеда гьоркьосан лъазе рукӀине, дица нужер хӀалбихьичӀогун тезего гьечӀойин абулеб буго. فأتى بمثل هذه الآية لإقامة الحجة على عباده. Гьадинаб аяталъухъун ТӀадегӀан Аллагь вачӀана Къуръаналда, ай, Къуръаналда абуна гьаб аятха, гьаб калам, жиндир лагъзадерида тӀад хӀужжат чӀезе гьабизе букӀине. مع أنه تعالى عالم بجميع ما يكون من العبد. ТӀадегӀанав Аллагьасда лъалеб букӀингун цадахъ лагъас гьабизе бугебщинаб жо. Нилъеца абизе рес гьечӀелъул, Аллагьасда киса лъалеб нилъеца гьабизе бугеб жо инаб. Рес гьечӀо, щайгурелъул, гьеб буго мукъсанлъи Аллагьасе. Аллагьасда лъала кинабниги жо, букӀараб, бугеб, букӀине бугеб. قبل كونه لثبوت ذلك في علمه تعالى. Ай, лагъ вижила цеве Аллагьасда лъала кинабниги жо, гьеб кинабниги Аллагьасул гӀелмуялъулъ чӀун букӀиналъе гӀоло, лъугьине бугебщинаб жо. ولكن ما كل أحد يبلغ إلى ذوق هذا العلم. Кинниги, кинавниги чи гьаб гӀилму бичӀчӀиялде щоларо. Дида лъаларо, мекъи ватизеги бегьула дун, дида кколеб буха гьаб магӀарулъиялда гьаб суал бичӀчӀуларев чи ватиларин абунха. Гьаб гӀилму гьабсагӀат нилъеца бицула бугеб. Мисалалъе, цо цӀакъго-цӀакъ исламалдаса, диналдаса рикӀкӀада чагӀазда бичӀчӀого букӀинеги бегьула. Атеистазда бичӀчӀого букӀинеги бегьула. Гури, гьелцинги гьедин абулеб буго гьаниб, кинавниги чиясул гӀилму щвезе рес гьечӀила гьаб гӀилмуялдеха. Лъай щвезе рес гьечӀила гьаб гӀилмуялде. والحجج إنما تقام في الأصل على المحجوبين لا على أهل الكشف. ХӀакъикъаталда хӀужжаби, доказательстваби рачизе кколила жодода гьоркьобги, хӀакъикъаталда гьоркьобги пардав бугев чиясе. Мисалалъе, цо чиясда лъалеб гьечӀонани цо жо, гъосие гъоб захӀмалъун бугонани цо суал, гъосие рачизе ккола доказательстваби, хӀужжаби. Амма кашфуялъул агьлуялъе гъол рачизе кколаро. Кашфуялъул агьлу кколаха жододаго бихьарал чагӀи. Гъозда гьадинги лъаларищ гъоб кашфуялдалъун? لعدم نزاعهم للحق تعالى في شيء أضافه الحق تعالى إليه أو إليهم. Щайгурелъул гъоб кашфуялъул агьлуялъ дагӀба баларила кидагӀаги Аллагьасдехун, Аллагьас жиндего яги гьездехун, гьезде гӀунтӀизе гьабураб пишаялъулъ. Мисалалъе, Аллагьас абулеб буго, дица бижана, мисалалъе, абулеб буго. Гьелъулъги дагӀба букӀунарелъулниги. Яги дицайин абулеб гьечӀо Аллагьас, яги гьез гьадинан гьабунайин абулеб буго Аллагьас Къуръаналдаха. Гьез гьаб жо гьабуна абулеб буго. Гьеб мехалъги гъозул дагӀба букӀунаро кашфуялъул агьлуялъул. فيجب على العبد أن يقيم الحجة على نفسه إيمانا حتى يعرف ذلك يقينا وكشفا. Гьелцинги чиясе рекъола хӀужжа жиндаго тӀад бачизе. Ай, дидаго бичӀчӀулеб батиларин абун, ракӀалде ккезе рекъола чиясда, лагъасдаха, цинги гьеб мехалъ гъосда гъоб лъазе буго якъиналдаги кашфуялдалъунги. Иман лъезе ккола чиясул, гьадинан кашфу Аллагьас кьун гьечӀониха чиясе, иман лъезе ккола гьадинан бугин абун. Мисалалъе, гьабсагӀат гьаб тӀехьалда МухӀаммад ЯгӀсубияс, къуддиса сирругьу, нилъее бачун гьечӀоха гӀемер далил, гъоб къадар кин букӀунеб жо. Аллагьас хъван буго, мисалалъе, нилъее, амма ихтияр нилъехъ кьун буго. Гьеле гьеб бугоха хӀужжа. Гьелда иман лъезе ккола нилъеца, нилъедаго гъоб якъиналда бихьизегӀан. لأنه لا يجري على العبد إلا ما كان عليه في العلم الإلهي. Щайгурелъул, лагъасда тӀад билълъанхъуларо, лагъасдаса къватӀибе бачӀунаро, Аллагьас жиндие хъвараб жо гурого, Аллагьасул гӀелмуялда жаниб бугеб жо гурого. فما فعل الله تعالى بالعبد إلا ما كان في علمه تعالى. Лагъасе Аллагьас гьабуларо цониги жо, Аллагьасул гӀелмуялда бугеб жо гурого. وما فوق إقامة الحجة هو موضع لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Амма, мисалалъе, хӀужжат чӀезабизе нилъеда кӀолеб гьечӀони, бажарулеб гьечӀони, мисалалъе, цо жоялъе объяснение батулеб гьечӀо нилъеда. Ва гьаб жо кинан, гьаб жо щайдай Аллагьас гьадинан гьабуна? Амма ракӀалда кколеб нилъеда, гьеб бакӀалда бачӀунела гьаб аят Къуръаналъул. Аллагьасда гьикъуларо гьес гьабулеб жоялдасан, нилъеда гьикъула Аллагьас къиямасеб къоялъ. Дуца щай гьадинан гьабураб? Амма Аллагьасда нилъеца гьикъизе рес гьечӀо. Я БетӀергьан, дуца щай гьадинан гьабураб? ГьечӀелъулха нилъер, нилъ лагъзал руго. Аллагь БетӀергьан вуго нилъер. Аллагьасда гьикъуларо, дуца щай гьадинан гьабураб? Гьанже хадусеб буго гьадинаб, темаха: «Ихтиярул гӀибад гъайру муфаввадин илайгьим». Лагъзадерил ихтияр тӀаса бищи гьезде тӀамуралъун гьечӀо ин абунха. Гьанже бичӀчӀизабилаха гьеб щиб жо бугебали. «ВагӀлам, я ахи, анна масъалатал касби мин адакъи масаилил усули ва агъмадиха». Дуда лъай, я дир вацин абулеб буго. Касбуялъул суал, касбу кколаха нилъеца абухъе, нилъеца гӀамал гьаби. Как бай, кӀал кквей, садакъа кьей, цинги лъикӀаб бакӀалде ин, гӀадамазе лъикӀлъи гьаби, гьеб ккола касбу. Гьеб бугин абулеб буго, усулалъул, усул гӀилму кколаха цо фанну, цо раздел гӀилмуялъул, гьеб гӀилмуялъул суалазул бищунго тӀереназасанги, бищунго захӀматазасанги. Касбуялъул суал. Кинан букӀуни, мисалалъе, чияс кин гьабизе рес бугеб цо жо, Аллагьас гъосие батӀияб хъван бугонани, мисалалъеха. Гьединаб суал букӀине бегьула. «Ва ла юзилу ишкалагьа иллал кашфу гӀала низагӀин фи залика кама саяти фи нукъули суфия». Цинги гьелъул ишкалги тӀаса ине гьабуларо кашфуялъ гурого. Цинги гьелдаги дагӀба буха гӀалимзабазул. Цо-цо гӀалимзабаца абулеб буго, гьаб дагӀба, гьаб касбуялъулъ бугеб дагӀбаха гӀалимзабазул, гъоб цо чияс Аллагьас кашфу кьун гурого унарила тӀаса. Цо-цо гӀалимзабаца абулеб буго унила. Кашфу гьечӀонаниги унила тӀасан абулеб цо-цояца. Хаду, «Ва самигӀту ахи аш-шайх Зайнул ГӀабидин аль-Мурсифи, рахӀимагьуллагь, якъулу мираран». Дида рагӀанин абулеб буго, Зайнул ГӀабидин аль-Мурсифияс, жинда Аллагь гурхӀаяс, гӀемер абулеб рагӀанила жинда. Щиб абулеб? «Ихтиярул гӀибади гъайру муфаввадин илайгьим къатӀан». Лагъзадерил ихтияр жододего тӀамуралъун гьечӀо чӀван къотӀун, абулеб буго Зайнул ГӀабидиница. «Ва амма къавлугьу тагӀала», ТӀадегӀан Аллагьасул рагӀийилан абунани, Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «Фаман шаа фальюъмин ва ман шаа фальякфур». Садакъаллагьул гӀазим. Щив чиясе бокьун батананиги иман лъейин абе, Аллагьас абулеб Къуръаналдаха. Щив чиясе бокьун батананиги капурлъа абе. Гьанже гьес абулеб буго тафсир гьадинаб гьаб аяталъул. ВагӀид бугила гьеб жо, вагӀид. Ай, хӀинкъи кьей бугила Аллагьасул рахъаласан. Кинан? Ва гьалъул магӀна кколарила гьадинаб. Бокьарав чияс иман лъеха, бокьарав чи капурлъахайин абураб магӀна кколарила. Аллагьас цо хӀинкъи кьун абулеб жо бугила гьаб. Гьанха гьедин батани, нужее бокьун батичӀони, мисалалъе, иман лъезе капурлъаха гьедин батани. Цо букӀунарин цо нилъеца абулеб гӀадин, цо чияс цо жо гьабичӀеб мехалъ, гьабеха дургойин абула цинги бахъун нилъеца. Гьеле гьединаб вагӀид бугила гьаб аяталъ жани, гьалъул магӀна кколарила, бокьарав чи капурлъаха, бокьарав чияс иман лъехайин абураб магӀна гурила гьалъул. Ва лайса битафвид. Гьеб тӀамун тейлъун гьечӀилаха, лагъзадерил тӀамуралъун гьечӀила гьаб. Гьале гьав рагӀаби. Ликъавлигьи, ТӀадегӀан Аллагьасул рагӀи букӀиналъул Къуръаналда, Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «Инна агӀтадна лиззалимина нара. Валлагьу халакъакум ва ма тагӀмалун». Садакъаллагьул гӀазим. Аллагьас абулеб буго Къуръаналда, Дица хӀадурана зулмучагӀазе жужахӀалъул цӀа. Абулеб Аллагьас Къуръаналда. Дица зулмучагӀазе хӀадурана жужахӀалъул цӀа. Гьединго абулеб буго, Аллагьас нужги рижана, нужеца гьабулеб гӀамалги бижана. Гьаб нилъеца авалалда абураб магӀнаха, кинабниги пиша Аллагьасул буго дунялалда лъугьунебщинаб. ГьабсагӀат мисалалъе дир кӀалъай. Гьеб буго Аллагьасул пиша. Аллагьас дида жаниб бижун бугичӀани къватӀиб бачӀунароан. Гьединго Аллагьас дида жаниб бижун бугичӀани гьаб тӀехь кодоб кквей, дида бажарулароан гьаб кквезе. Гьеле гьединабха. Цо суфизабазул абулеб жо буго тӀехьалда тӀухьдузда жанибха, гьаб тӀарикъат агьлуялъ абулеб жо буго, «Ла язкуруллагьа иллаллагь», – ин абунха. Аллагь рехсоларо Аллагьас гурого абун. Мисал, нуж ургъи гьаб жавабдеха. Аллагь рехсоларо Аллагьас гурого. Гьелъул магӀна щиб кколеб? Мисалалъе, нилъеда жаниб бижараб зикругиха, «Ла илагьа иллаллагь» абураб. Гьебги Аллагьас бижараб бугелъул, Аллагьас Рехсанаха живго, нилъеда жанисан. РехсечӀищха? Гьеле магӀна кколеб гьелъул. Хадуб, لا يعقل إن كان خالق أفعالهم وحده فكيف يعذبهم. Гьаниб абуларила гьадинан, кинанилаха букӀунеб, Аллагьас гурого цо пиша, цо гӀамалги бижулеб батичӀони лагъасда жаниб, кинанилаха Аллагьас гъосие гӀазаб кьолеб? Жинцаго бижунги бугила цо чиясда жаниб цо квеша гӀамал. Хадуб гӀазабги кьолго бугила гъосие, наказать гьавулев вугила гъолъухъ. لأننا نقول الثواب والعقاب إنما هو على استعمال العبد الفعل المخلوق. Щай гъодин абулари, щай гурелъул, нилъеца абула, кириги, вознаграждение ха нилъеца гьабуралъул, кириги, гӀакъубаги, гьеб сундухъ букӀунеб? Гьеб букӀуна нилъеда жаниб бижараб пиша хӀалтӀизе гьабиялъухъ. لا على أصل الخلق. Гъоб нилъеда жаниб жибго аслодасанго бижиялъухъ гурила букӀунеб. فيعاقب عليه لصرف الاستطاعة التي تصلح للطاعة إلى المعصية. Щайила гӀакъуба кьолев чияс Аллагьас, щайила наказать гьавулев, квешлъи гьабураб мехалъ? Гъосие гӀакъуба кьолила, гъосда жаниб хӀалкӀвелъиги букӀадго, Аллагьасе мутӀигӀлъизе, гъос гьагъаб хӀалкӀвелъи гӀасилъиялде буссинаб букӀиналъ. لصرف الاستطاعة التي تصلح للطاعة, Аллагьасе мутӀигӀлъиялъе бегьулеб букӀараб хӀалкӀвелъи сверизаб букӀиналъ إلى المعصية, гӀасилъиялде. Гьелъ кьола гъосие гӀакъуба Аллагьас. لا على إحداث الاستطاعة. Гъоб хӀалкӀвелъи жаниб бижун букӀиналъухъ гурила гъоб кьолеб гӀакъуба. Мун гьелда вуссине бегьулин абулего, 24-алеб бахӀсалдасан, гьединго 25-алеб бахӀсалъулги гьалаб нилъеца рехсараб тӀехьалъулха. وقال السيد جمال الدين الأفغاني. Жамалуддин Афгъанияс абулего Мунтахабат абулеб жиндирго тӀехьалда, хадусеб рагӀи. ما لفظه: أما من آتاه الحكمة ومنحه الهداية فيعلم أن الحكيم الخبير جل شأنه وعظمت قدرته قد أناط كل حادث بسبب. Щив чи вугонаниги Аллагьас жиндие хӀикмат кьурав, хӀикмат ккола гӀелму. Щив чи вугонаниги Аллагьас жиндие хӀикмат кьурав. Гьединго щив чи вугонаниги Аллагьас жив тӀовитӀарав, жиндие тӀоритӀи кьурав, гьев чиясда лъала, хӀакъикъаталда хӀакимлъун вугев, хӀакимлъун вугев Аллагьха, хабирлъун вугев, хабир ккола жинда жо лъалевха. ТӀадегӀанав Аллагь, وعظمت قدرته, жиндир къудрат тӀадегӀанлъарав, قد أناط كل حادث بسبب, кинабниги лъугьунебщинаб жо Аллагьас хурхизе гьабун буго сунда? Сабабалда. وكل مكسوب بعمل. Цинги кинабниги чияс гьабулебщинаб жо гьесул гӀамалалда хурхине гьабун буго. وإنه قد اختص الإنسان من بين الكائنات. Аллагьас инсан нилъ хас гьавун вуго кинабниги рижанщинаб жоялда гьоркьосан, بموهبة عظيمة ومقدرة روحانية يكون بها مظهرا لعجائب الأمور. Аллагьас нилъ хас гьарун руго сундалъун? Кутакалдаса кӀудияб нилъее кьураб жоялдалъун, кутакалда кӀудияб рухӀанияб хӀалкӀолъиялдалъун, жиндалъунги чиясда гьабизе кӀолеб кутакалда гӀажа-гӀажаибал жал. Кутакалда гӀажаибал жал гьаризе кӀолеб хӀалкӀолъи кьун буго нилъее. Нуж балагье, щиб передачала цӀар. «Минута славыги» букӀуна, цоги-цоги букӀуна передача. «Удивительные люди» гурищ букӀуна гъол цӀар. Ва цо чияс Аллагьас кьун бугеб цо хӀалкӀолъи балагье нужго, гъолего гӀадамал рихьидал. ГӀажаиб-гӀажаибал жал гьаризе кӀолеб иститӀагӀат, къуват, къудрат кьун Аллагьас чиясеха. Гьанже, وهذه القدرة وتلك الموهبة مناط التكاليف الشرعية. Гьагъадинаб хӀалкӀолъи кьун букӀиналъ буго Аллагьас нилъеда таклифлъун. Мисалалъе, цо лъабго-ункъо сон бараб лъимада лъалеб буго анкьго-микьго мацӀ батӀияб. Яхунани лъалеб буго, мисалалъе, лъабго-ункъо сон бараб лъимада лъалеб буго, цо пример кьураб мехалъха, момент гъоб бетӀерал жан решить гьабизе кӀолеб буго. Гьагъадинаб хӀалкӀолъи кьурав чиясда неужели-ха кӀолари как базе, кӀал кквезе, цоги-цоги лъикӀащинаб жо гьабизе? кьун бугелъул Аллагьас гъоб чиясе. وبهما استحقاق المدح والذم عند العقلاء. Цинги гьале гьагъаб Аллагьас кьураб кӀудияб мавгьибат чиясе, гьединго рухӀанияб къуват, къудратги, гьеле гьеб, гьелдалъун чи мустахӀикълъула яги вецциялъе, яги какиялъе. Мисалалъе, гъос гъоб Аллагьас гъосе кьураб къудрат хӀалтӀулъе хӀалтӀизабунани, лъикӀаб рахъалдехун веццилаха гъов, мустахӀикъав вукӀина веццизе. Квешаб рахъалдехун хӀалтӀизабунани, какизеги мустахӀикъав вукӀина. والثواب أو العقاب عند واسع الكرم سريع الحساب. Цинги кири, яги кириха, яги гӀакъуба Аллагьас аскӀоб букӀинаха жиндир сахаватлъи гӀатӀидав, цинги жинца хехаб хӀисабги гьабулев. БетӀергьан Аллагьасул сипатал руго гьал, саригӀул хӀисаб, хӀисаб хех гьабулев, цинги васигӀул карам, жиндир сахаватлъи гӀатӀидав. Кутакалда сахаватавха. وقال صاحب المختصر الصغير. Гьанже абулеб буго Мухтасару Сагъир тӀехьалъул авторас. Гьанже Мухтасар лъаларев чи Дагъистанда, мисалалъе, хасго мугӀрул вугелъиялда, ватиларин ккола дида, Мухтасар, Мухтасар абула кидаго нилъецаха, гьеле Мухтасар тӀехьалдасан рагӀаби руго гьаниб гьабсагӀат нилъее баян гьаризехъин руго. Гьеле Мухтасар нилъеца лъималазе цӀалула, мадрасабазда цӀалулаха гьеб. Цинги кӀолев чияс рокъобги малъизе бегьилищха Мухтасар лъималазда. Амма 7-8 сон яги 10 сон бараб лъимада Мухтасарги малъичӀого гьеб лъимер танани, гьеб лъимада, гьеб лъимерги цо вагьабияс аскӀове кканани, гьей вагьабияц гьел пиягьаго сверизе гьарула. Пиягьагоха. Гьелцинги Мухтасар букӀине ккола жаниб. Даже гъоб гьитӀинаб лъимада гъоб Мухтасар бичӀчӀулеб гьечӀонаниги гьабсагӀат гьагъаб 7-8 сон бараб заманаялъ. Хадуб кӀудияб гӀейгун цадахъ гъоб жаниб бугеб гъоб лъураб жо, заложенный гьагъаб жо, программа, гъосул всплывать гьабун бачӀуна, загьирлъун бачӀуна цо заманалъ. Гъосацинги лъала гъоб гъоз абухъе гьечӀолъи. Гьале гьеб Мухтасаралдасан рицунел рагӀаби руго гьанир, гьелъул баянги буго. Цинги гьалда, иншаллагь, нилъеца дарсги жакъа лъугӀизе телаха. Гьениб абула, Мухтасаралда абулеб гьадинаб рагӀаби: «إن معنى الإيمان بالقدر». Къадаралда иман лъеялъул магӀнайилан абунани, فهو гьеб, أن تعتقد, дуца ракӀчӀезе гьаби буго, أن جميع ما يجري في العالم, гьаб гӀаламалда лъугьунебщинаб жо, خيرا كان أو شرا, лъикӀаб букӀа лъугьунебщинаб жо, квешаб букӀа, كلها بتقدير الله تعالى وإرادته, гьеб кинабниги жо буго Аллагьасул къадаралдалъунги, Аллагьасул ирадаталдалъунги. ولكن للعباد اختيار. Кинниги лагъзадерихъ буго ихтияр. ТӀаса бищизе рес буго лъикӀалдаги квешалдаги гьоркьоб. فالتقدير من الله والفعل من العباد. Къадар Аллагьасдасан буго. Пиша гьаби, гъоб цо гӀамал гьаби лагъасдасан буго. بسبب اختيارهم, гъозул ихтияр сабаблъиялдалъун. Гъоз тӀаса бищи сабаблъиялдалъун. وهما, гьеб кӀиябгоги, ай, щиб гъоб кӀиябго? الفعل والتقدير. Аллагьасул къадарги, нилъер пишаги кӀиябго. КӀиябго. Къадарги пишаги нилъеца гьабулеб. يجريان معا, цадахъ билълъуна. Цадахъ билълъуна. لكن التقدير تابع للفعل. Кинниги Аллагьасул къадар нахъ билълъунеллъун буго нилъер пишаялда. Нилъеца гьабуна цо пиша, къадар сразуго цадахъ, даже доля секунда жаницин гуроха, даже гъодасаги дагьаб заман жани къадар нахъ билълъана гъода. Нилъеца гьабураб пишаялда. فأي فعل اختار العبد, щиб пиша лагъас тӀаса бищананиги, يقدر الله تعالى ذلك الفعل. Аллагьас гьагъаб пиша гъоси къадарлъун хъвала. Нилъеца тӀаса бищанани цо чиясе лъикӀлъи гьабизе, Аллагьас гьагъаб бижуга нилъеда жаниб лъола, къадар гьагъалъухъ хъвала. Нилъеца, нилъ гьесанани, нилъеца тӀаса бищанани чиясе квешлъи гьабизе, Аллагьас гьагъаб квешлъи нилъее хъвала. Гьагъадин. وإلا, гьедин букӀичӀани. Гьале гьадин нилъеца бицухъе букӀичӀани. وإن لم يكن للعباد اختيار, лагъзадерихъ ихтияр букӀичӀани, فيكون بعثة الأنبياء وإنزال الكتب عبثا. Гьеб мехалъ аварагзаби ритӀиги, тӀухьдул, Къуръан абун, Забур, Таврат, Инжил абун рещтӀиги букӀинаан, гӀабасан, гӀададасеб жолъун, ла фаидата фигьима, гьеб кӀиялъулъго пайдаги гьечӀеб. Аварагзаби ритӀиги, тӀухьдул рещтӀиги гӀададасеб жолъун букӀинаанила. Лианнал гъараза минал багӀси вал инзал, щайгурелъул, Аллагьас аварагзаби ритӀиялдасанги, тӀухьдул рещтӀиналдасанги бугеб пайда, баяну тӀарикъил ислами лил гӀибад, лагъзадерида исламалъул нух баян гьаби буго. ГьечӀищха? Къуръаналдаги хъван буго кин рукӀине кколел, аварагзабаздаги малъулеб буго кин рукӀине кколел. Лиянкъаду лагьу, гьелда нахърилълъине рукӀине, ай исламалда нахърилълъине рукӀине. Ва янзажиру гӀанил магӀаси ва шар, гӀасилъабаздасанги квешлъабаздасанги нахъ чӀванги рукӀине. Фалав лам якун лагьум ихтиярун, лам яхӀсул гьазигьил фаида. Лагъзадерихъ ихтияр букӀичӀани, гьале гьаб нилъеца бицараб пайда лъугьинароан. Из якуну бигӀсатул анбияи ва инзалул кутуби вал амру бима фигьа гӀалал инсани кабигӀсатигьа ва инзалигьа. Цинги гьединаб букӀараниха, мисалалъе, гъоб ихтияр букӀичӀани, аварагзабиги ритӀиги, тӀухьдул рещтӀиги, цинги гъоб Къуръаналда бугеб жоялда гӀамал гьабейин абун амру гьабиги инсанас гьабураб. Цинги, вал амру бима фигьа гӀалал жамадат аллати ла ихтияра лагьа, ва иннагьу сафагьун, цинги гьеб кинабниги букӀинаанха гӀантабщинаб жо, яжибу танзигьуллагьи тагӀала гӀангьу, Аллагь нилъеца гьеб гӀантабщинаб жоялдаса вацӀцӀад гьабизе тӀадаб буго. Киналха букӀинеб? Гьа, рещтӀана авараг, рещтӀана тӀехь. Гьанже аварагзабаца ахӀулел руго, ле, лъикӀлъи гьабе. Аллагьас всё равно цинги гъов риччала гьечӀо лъикӀлъи гьабизе. Гъоза жин квешлъи бижулеб буго Аллагьас. Гьеб жо гӀантлъилъун букӀинароанищха? ГӀантлъиялдасанги квешабщинаб жоялдасанги нилъеца Аллагь вацӀцӀад гьавула, субхӀаналлагь. СубхӀаналлагь. Интагьа мин ШархӀил МухӀаммадия. ЛъугӀана ШархӀул МухӀаммадия абул тӀехьалдасан. Цинги гьале гьаб жо, Мухтасаралда бугеб гьаб жо лъалеб букӀиналъ, цо нухалъ дун бергьана цо дагӀбаялда жани. ДагӀба щибха, Рамазан моцӀалъ МахӀачхъалада рекӀана цо маршруткалда, 15-20 сон гӀаги умматла гъодас нахъе. Гьанже вуго 50-лъанги тӀадехун арав чи вуго сигарет цӀала. Рамазан моцӀалъ. Дица абуна гьасда, кӀал кколарищ, намуха. А, ккунила, тӀосес лъабго кӀал гӀелила, абуна асха. Дица абуна гьасда, вагь, кинан гӀолеб, Аллагьас нилъеда тӀад бусурбабазда тӀад лъун буго тӀубар Рамазан моцӀ кӀал кквезе. Кинанила гӀолеб? Гьас абуна, жинда кӀалги ккун хӀалтӀизе кӀоларел лъицайила жиндир хъизан хьихьизе бугеб. Дица абуна, валлагьги, дуца гьеб хӀалтӀиги тун, гьаб Рамазан моцӀ кӀал ккунани, дуе цӀикӀкӀун баракат щвезе бугин амаха. ХӀалтӀичӀого чӀананиги. Гьеб мехалъ нахъеги абуна гьас, нетила гьадинан, дица кколарила всё равно тӀокӀаб. Дица абуна, гьеб мехалъ цинги Аллагьас гӀазаб кьолаха дуе жужахӀалдалъун. Гъос абулеб гьадинан, гъураги рухӀизе кколарищила, амаха цо-цо чагӀи. Дица гьикъулеб васда, а тебя устраивает, чтобы тебя наказывали в аду, ин амаха? Мун рази вугищха мун жужахӀалда гӀазаб кьезе дуе? Щибила гьабилеб, дие гьединаб хъван бугеб мехалъ? Абуна гъос. Гьеб мехалъ дица абуна васдаха, гьедин батани, дуе гьедин хъван батани, гъо, аварагзаби щай ритӀарин лъехъе, тӀехь щай рещтӀараб? Абун абураб мехалъ, тӀокӀаб гъосул жаваб батичӀо. Гьеле Мухтасаралса гьел гьеб жо лъалеб букӀиналъ кӀвана дида гъосда гъосул хадубехун бугеб дагӀбаги цогидаб жоги къотӀизабизеха. Щайха цинги ритӀара аварагзаби, щай рещтӀара тӀухьдул? Ва цинги гӀададасеб жо Аллагьас гьабулищ? Гьабуларогури. Гьеле гьединан абизе ккола нилъецаги. Аллагьас нилъее киназего бичӀчӀи кьегиха, Аллагьас нилъ лъикӀаб гьабизе тӀамагиха, цинги лъикӀаб ихтиярги кьеги Аллагьас нилъее кинабниги жоялъулъ. Аллагьас нилъги цӀунаги балагь гӀазабалдасанги. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم احفظنا من البلايا، اللهم احفظنا من البلايا كلها يا رب العالمين. اللهم احفظنا من البلايا والعقاب يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ جميع من يحبنا ونحبه وجميع من أوصانا بالدعاء يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا يا رب العالمين. اللهم احفظنا من البلاء كله. اللهم احفظ هذا الإقليم كلها وداغستان والعالم كلها من المصائب والبلاء يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم تقبل منا بحرمة سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.